Kai, sopé gíla kapé mar? Ngolu dolu sopé gíla. অকণমান কষ্ট হয় আৰু দূৰ আছে, এই মতেৰাং মান। Odokké nolu dolokkon ukum dokké gílendun? Ngolu 2 din kika. Édé appíng dé ngolu, appíng kinmin sulangko, kangkin sulangko émna. Suk suk lop dukgola, ngolu kardom kídídém, okopé abupé idangné, aopé idangné, tatopé idangné, gutei relation kídídém ngolu sibling ka mun sulangkula. Édé aru ngolu Hi, hello, Mising réngam nolum takam Kardom YouTube channel sopé kumrígsudung, ngolu siro kobong, ngolukké mébom sunam ngolukké singer ngolukké Sarbeswar Kardo bí siro pakké gíyé gíyé émna gatsumém wait kori tobong supak, finally ngoluk dolu sopé dugarubong, odokké ngoluk Kempigera dopé gíyarung, supak ngo bím ajjauko ríksukol gíyé, so nolu video sém katíla dutoka skip mapé. Supak ngolukké sé Ukmura sopé gíyala gídung ngolukké Sarbeswar kai bulu gídung, odokké buluk lorilo sin gímína gídung so kangkin supé. Sé, ara sé ngolukké kardom opé appíng sé gíkum suladung. Sé, kabek dupé, sé, ngolu appíng gíkumam suladung ngolukké dolu sokké sé, dolu ngapé sok tani gíkumam suladung. Ké, Sarbeswar kai bulu sin gípíla gídung. So, kai aila gídung ai nolu. Nolu, kai bulu. Aila gídung ai nolu. Sé appíng sé ngolukké aloi ngamla gídung odokké sé ngolu kardom opé appíng gíkumam suladung. Sé appíng sé. So, sé appíng sé ngolukké Krishna babu bulu sin gílenna gídung. So, baba ta bulu, odokké so ngo Sarbeswar kai matatpé, kai, sopé gíla kapé mar? Ngolu dolu sopé gíla. অকণমান কষ্ট হয় আৰু দূৰ আছে, এই মতেৰাং মান। Odokké nolu dolokkon ukum dokké gílendun? Ngolu 2 din kika. 2 din হৈছে। Idop gínam dé nolukké kiba bikhesh karon dune hokai? Ngolu Ophun Legang gídung, Ophun সভাৰ কাৰণে আমি প্ৰস্তুতি কৰি আছোঁ। মানে ngolukké অকল kardom Ophun duji, ngoluk তাৰ কাৰণে ngolukké উদ্দেশ্য আছে। আৰু মহৰ উদ্দেশ্য লৈ মেলি édém আকৌ édém ngolu social mediaত ক'বলৈ দিগদাৰ পাওঁ। Urang doying, ngolu urangৰ ওপৰত গুৰুত্ব আৰোপ কৰি মেলি ইয়াত আহিছোঁ। এই, আমাৰ kinnam মতে তো sédékpé kardom। Odokké aru yampo ro bulu okolai aru gípénam dune nolukké? Gípénam to dékko dung. বুঢ়ৈ পাই যাব পাৰে। Yampo. Baru. Oke, so, ngolu oke baba tem pasane. Nolu sopé gíla kapé mar, ngoluk dolu sopé gíyala sining gíyala kapé mar? Ba sop gíyala ngolu aipé mar purung, ngolu Jonai amotok ké gíla. Ngolukké kardongé oko okolo ginyok suldun, oko okolo ginyok suldun, okol 14 ghor ko dun, okol 50 ghor ko dun. Édé appíng dé ngolu, appíng kinmin sulangko, kangkin sulangko émna. Suk suk lop dukgola, ngolu kardom kídídém, okopé abupé idangné, aopé idangné, tatopé idangné, gutei relation kídídém ngolu sibling ka mun sulangkula. Édé aru ngolukké gerpénam agéré bahut bojér ko kaduda. Édé bírrang kídídé yampo ropé asidangla iboye ko gerboye ko émna mala na ngolu mago sudu kule. Odok légapéna ngolu silo hok butu. 2 din ki jabo. Silo 2 din kika banai. Nolu sopé gíla ngolu sin airupé ngolu mépol dung so ngolu, siro kobong, roro kobong nolu légapé toyala dungai, so ngolu finally ngolu, nolu yumé sok gípénam légapé nolum dhonyobad, appíngém. Sé ngolukké porinda to bí sin, dolu sokké ngoluk tato bí, kardom opé légapé appíng légapé gíkum subol dung appíngém. So tato kapé maran, aloi ngolukké motolokké gídung Jonai amotokké gídung kapé maran? Ekdom porung. Sin tolok appíngké je bulu ngoluk kardom opé mala dung. Ngolu tu aipé mépolung. Lok sim bulu motolok gíla, ale tarai la yampo ngolu Appíng opéyém gokul sugela. Ngoluk Bokakhat sok Dungar sok opé appíng gokul sugela. Ngolu sém rula tungsi. So, sinémké yumé so, ajjouko bulu mote lokké gíla kosto kamna gídung siné, ajjouko jirai mogelam yampo nolum aru aiyopé léngkan naku yampo luposunam démsin. So, siné idé mobong. Oke, sé appíng sé ngolukké baba ta bulu sin gíkumsul dung appíng sé. Sé kardom opé appíngé gíkumam sula dung. Sé. Hello, Mising réngam, so, méyumbong ngolu, nolum léngkan ka ngolukké sopé, ngolukké mébom sunam singer ngolukké Sarbeswar kai bí ngoluk dolu sopé gíala gídung, odokké ngoluk Sarbeswar kaiké lédíla ajané sin gíadung, bulu appíngé supak sé raw time so ajjouko ngoluk kardom opé légapé, ajjouko discuss émdak, so, bulu tedla dung, ajjouko nolum léngkanpé, sé ngolukké Sarbeswar kai bí. Méyumbong ngolu gídung, kai bulu, méyum nolum ajjouko léngkan ka supak, next day silo, odokké Sarbeswar kai, odokké silo ngolu dulapé mang, silo ngolu Majuli topé ride koriye mane, bike ride koriye, odokké nolu silo aiyopé mitiro mobola, ngoluk so dolu tani gíkum siyepé su ajjouko maru gíkum siyepé, oke aiyopé mitiro mobogela mokké nolu Burai gíyém dai. Burai pé kai bulu gíyém da. Oke. So, madu dung silo dula tomang meeting do, émdakom ngolu ride kori kap gípanam piyépé, so, odokké Sarbeswar kai ajjouko nitom ko molík biti ngoluk Kardom YouTube channel kané réngam ajjouko nitom do molík biti. Tapo.